achaima sal eba Foundation Day, 4 bosorni je kamani, aboni upolokhe no tini chwng Foundation Day palai tongo. Ebong phungni simino je joto Bujongno Waikino ni joto village council no chini kormi rok party flag uttolon khai chwng ono pali laikha. Tai bibinno program ni bisingtwi jemon hospital rogo phol ba misti bitoron baklaimani, tai school rogo khata kolom baklaimani bisingtwi chwng program celebrate khai tongo. Tai aboni tabuk ulo last o khai tabuk chwng chini Holy Cross College ni simi Jubotara ni simi chini Lembusora chomni jora kaisa kotor rally khai tongo. Abono twi hingkhe tai chini o amchai simi ya sara Tripura o no o Foundation Day no rwgwi bibinno program khaijagwi tongo. Ebong hall sobha ni hoite suru khai, rally hoite suru khai, ba kwbangma kormi rok, ba je warrior rok, kwbangma rok ni program khai tongo, kombol bakna hoite suru khai, baksa jaga blood donation camp bo khai tongo, baksa jaga misti baklai tongo, ba baksa jaga bazar poriskar bo khailai tongo, mane bibinno program khailai tongo, Tipra Motha ni tini o Foundation Day. Tipra Motha achaimani salno twi tamo kok kwchangma tongna hasteni lukurokno? Ang omono hasteni joto Tiprasa dophani lukurokno omo kwchangma muchungo. Chwng Bubagrani logi, chwng logi ma rwnai. Tai ebong chwng je 4 bosor dori logi rwi tongmani, bono hai kheno chwng phan kwrak khe thansa khai bono ukluk twi phan rwi ma tongnai. Karon khe Bubagrano ekmatro borok, je borokni bisingtwi chini manthai sokthai chwng bwskango thangna manai. Tei Bubagra chwng joto Tiprasa dophano kuchuk saka karwnai, omono jotono thansa ma tongnai, tei sojjo dojjo romwi ma tongnai. Karon khe Bubagrani bisingtwi onek kotor manthai sokthai chwng mana thangwi tongo. Tini khe boroni simi bwswk jora him botok khlai? Tini Jubotara, Jubotara ni simi je highway abo, highway ni Lembusora jora.